Komandan, letoy amat. Ya, teman jalan enakan lurus, pakai dia biluk. Bener dah si Boim. Ada tikungan coy, belok. Assalamualaikum. Salam. Mau minta air? Ambilin dewek tuh ah. Biasanya ngambil dewek pakai minta diambilin. Motor mana motor? Motor ini bengkel selai. Kan Kenapa aku? Kenapa aku? Ih, gua malas nungguinnya ah. Mampir kemari dah tuh. Aduh. Pulang jalan-jalan pakai koyo. Ketemu tukang jagung. Tukang jagung apa sih? Salah jalur. Salah jalur. Lah salah jalur gimana? Jadi itu bukan ke puncak, Mat. Lah kemana? Lah ke Pelabuhan Ratu, tempat pengasupan ikan. Oh. Aduh, Mat, Mat. Pokoknya 2 plastik dah. Bagi gua 1. Siapa tahu orang wadon doyan ikan diasepin. Ya, lu mah jorok, Mat. Lah jorok. Itu gua pulang bukan bawa ikan. Lah, terus? Itu gua di sono mabok. Jadi gua taruh di kresek begitu. Ya. Ah, lu mah ada-ada aja. Mau bener-bener jorok dah, begituan pakai diceritain. Akhirnya gua buang aja dari kebun. Kalau lu mau lu paranin sono. Budak amat gua. Dah, jangan nyetain gitu nah, jorok banget lu. Ya lagian lu, gua ngobrol belum sudah, udah main minta seplastik aja, bagaimana sih? Itu ceritanya ikan, pengasapan plastik, pikiran gua mah lu udah bawa ikan pulang ini. Aduh. At, gua kayaknya masuk angin ini, Mat. Kerokin gua apa? Gah amat. Aduh. Kena air angin laut kali lu itu. Iya, kemarin gua ngebak ini. Pantas. Gua niatnya mau goreng anak tukang ban, Mat. Iya. Kan emaknya kan warung tuh. Terus? Sambil nyewain ban gitu. Oh. Gua liatin dari jauh aja, gua sambil berenang gitu. Gua paranin. Set. Gua lihat kelihatannya bapaknya galak banget. Lah, terus? Orang ganas banget dah, bawa golok kayak lu. Mungkin jawara situ kali ya? Iya, lu Im, nggak boleh ngeliat cewek cakep, malah pengen kenalan terus. Ya itu mah penting, Mat, hiburan kan kalau cewek mah. Tapi cakep. Cakep. Makanya gue juga mau marahin lah, maju mundur, maju mundur. Gue ngeliat bapaknya, aduh kelihatannya ganas banget. Padahal mah gue cuman pora-pora, Mas, nyewa ban. Pora-pora gimana? Ya biasa, akal orang laki mah kayak lu kagak tahu aja. Lah pas gue liat nih, bapaknya keluar dari warung. Pas, gua kagak berani jadinya. Kapan Lin Mas? Lu unjukin apa? Lin Mas nih, Lin Mas. Alah kagak ada, Mas. Lempongan itu mah. Aduh, kagak dah, gentar gua, gentar. Gentar? Iya, ah. Yalah dah gua lempongan itu mah. Akhirnya gua ke tengah aja, Mat. Gua berenang pakai ban. Iya, gua begini aja nih. Iya, gua sauk-sauk gitu. Gua liat Pak Lurah lah kan lagi pada ngopi. Iya. Lah gua sendirian aja udah berenang. Ngapa nggak sekalian aja lu ke sono? Mana? Kalimantan. Buset, orang gila lu mau ke Kalimantan mau ngapain? Wah, gua setengah mampus begini. Ada-ada aja lu. Lu dicaplok ikan teri gua. Ada-ada aja lu. Wah, kalau langsung udah dateng nih. Bagaimana sendal jadi? Berapa ya itu sendal? Apaan? Sendal, kemarin jadi sendal. Sendal? Iya. Sendal yang mana, Pak? Ada-ada aja orang lagi puyeng, ah. Beh. Beh. Hah. Lah dia mas, lah si Boim, lah kemarin baru ya Kang Rongsep. Lah bagaimana sih, saya mah kagak ketahuan juntrungannya udah nanya sendal aja. Sama lu. Sama. Iya, sama lu muka lu. Lah emang bener sama, Mas? Lah kayak pinang di belakang kampak bener. Lah emang bener. Tapi bukan saya yang bawa sendal, bagaimana sih ini Iya. hati-hati? Iya, itu kumisnya kalau enggak sih. Ih, ih, ih. Ih, gua tendang juga nih. Madep sono lah. Ah, gua kagak berani lepas ini mah. Lah. Kemarin tukang sol dibilang si Boim. Sekarang si Boim dibilang tukang sol. Duh, gimana sih? Lah emang tukang sol orang mana? Orang Bandung. Oh, Lah, beda, Pak. Lah, si Boim mah orang Betawi, bagaimana sih? Iya, gua lupa. Lu mana oleh-oleh kemarin lu di jalan-jalan lu? Oleh-oleh kemarin. Ya, kemarin lu pergi. Lah, kebeneran, Pak. Kita harus kantong, babar kantong kalau mau. Boleh. Jangan dah. Jangan dah, jangan. Jangan. Jangan dah. Emang dapat 2 kantong saya? Iya. Jangan dah. Ya habis mabokan dia. Jadi kemarin mabok lu. Lah, mabok saya. Aduh. Ayah lu ngatain orang doang lu mabuk ini. Lah, apa gimana kagak mau mabok? Oh, kalau gitu bukan ke puncak, Pak. Terus mana? Lah, tahu sendiri, ke Pelabuhan Ratu. Oh, iya, Tempat emang itu mah. Lah iya, tempat pengasapan ikan, karena kalau Pelabuhan Ratu mah jalannya juga dari sini. Turun naik, turun naik. Ah, belok kiri, belok kanan. Ah, jadi puyeng kalau saya. Mabok ini tuh. Ya, bukan mabok lagi. Oh, no, kalau mau mah no. 2 kresek buat si terong baba dah nggak apa-apa. Ah, lu. Ya kalau mau tapinya. Lah siapa yang mau lagian? Udah, mau pulang ah, mau lihat Johor dulu, sekalian makan siang. Lah, ntar aja apa nungguin tukang mie tuh biasanya lewat. Ah, kalau punya anu no, lauk spesial di rumah, spesial. Loh, makan besar rumahnya. Wah, mantep. Mantep gua sih. Cakep. Pecak tawes. Oncom. Nah, Iya. Mau pulang. Oncom. Ada-ada aja. Bener dah. Tuh, lewat. Mundur. Aduh, buahnya mangap nih. Di, loh. Orangnya tidur tuh. Aduh. Orangnya sakit tuh. Ada mie nih. Asin. Kayak ubi kebo. Tancap terus. Nyap. Ada kopi juga. Seger, seger. Di sini mah lengkap, ada rokoknya. Jadi suka aku. Oko, oko, oko ulu. Aduh. Oko. Emang enakan jadi orang gila. Hidup tanpa beban. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Oi, oi. Pusek, ada dia. Ngapain lu kemari? Main. Aduh, aduh. Rokok, ayo rokok. Rokok. Ngerokok, ngerokok aja lu. Sembarangan aja. Rokok siapa lu itu? Oh, nih rokok nih. Rokok. Ah, bener-bener ini mah. Metal, metal, rokok. Aduh, bikin pada puyeng kepala gua. Nemu opi, nemu mie. Rokok deh. Lah, itu kan kopi setir, rokok setir, main isep aja lah. Ah, bener-bener nih orang nih. Nyakku, nyakku. Bukan. Jangan tadi omelin lu. Bukan. Ini nyakku. Ah, sembarangan aja lu. Ini golok-golok pindahin antar gua ke sini. Nyakku. Gua takut dibacok sama lu itu. Nyakku. Tuh, setean kemana sih? Orang gila jadi kemari nih. Ah, bener-bener si Sedeng mah dah. Nyaku ini. Aduh. Wah, ini mah kagak beres nih. Bodo amat, ah, mending gua pulang, ah. Kita urusan itu mah. Ah, uish. Cet. Kopi gua ketinggalan. Hale, hale. Emen lu, emen. Lu kalau mau berantem, berantemnya sama Setel. Emen lu. Kalau urusan sama gua mah. Buset, galak bener. Emen lu. Emen. Hai, muridku. Ya guru. Kamu saya kasih pedang sakti. Terima kasih guru. Ini namanya pedang naga puspa. Baik guru, baik guru. Gunakan pedang ini untuk kebaikan. Baik guru, baik guru. Jangan untuk motong ayam. Terima kasih guru, terima kasih guru. Akulah Ultraman Taro. Ya, cus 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 cus. cus. Ultraman Taro. Makasih guru, makasih guru. Si guru. Jadi ah. Emang enak jadi orang gila ya. Merdeka mulu ya. Merdeka, merdeka kita. Merdeka, merdeka kita. Aduh, tamu Kang Ter serem sekali. Hah. Aduh. Sol patu. Patu somplak kadieukeun. Punten Om. Om, punten Om. Om, punten. Ih, langsung ini. Aduh, jangan galak-galak atuh Om. Kang bocong, Kang stres lu. Aduh. Jangan ini, Om. Kang stres lu. Kang Ternya kemana Om? Jepang. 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 Jauh betul. Kemarin masih ada Om. Ibu. Ih, si Om orang nanya baik-baik tadi banget. Stres, stres, Bang stres. Si Ter ngapain ke Jepang? Dari rumah om saya. Aduh. Oh, si itu orang Jepang ya? Iya, orang Jepang. Tamen Taro, Tamen Taro, Aduh, namanya Ultraman ya? Ultraman Taro. Si Ter mau sana mau kemana? Tempat batia hitam. Opop, Laska, opop, opot. Anehnya. Bon, udah ngetes no. Ah, liar. Ini orang gila apa bukan ya? Aduh. Oh, ini kok, ini kok. Ya Om, Cep, ya, Om. cep, cep. Boleh Om. Cep, cep, kok. Ngak, ngak. Mantap Om. Ini Opi, Bi, Enggak, terima kasih, terima kasih. Mi. Enggak, terima kasih, terima kasih. Nak. Kok, kok. Terima kasih ya, rokoknya Ultraman. Ini bukan rokok Ultraman. Lah, bukan rokok Ultraman. Rokok orang. Rokok saha? Rokok orang. Aduh, main isep-isep aja ini punya orang. Enak, enak. Oh, rokok enak. Ya enak sih, enak. Cep, cep. Opi, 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 Aduh. opi. Ah, cukup, cukup udah rokok aja. Ini punya orang. Aduh. Nah. Cepat, cepat. Aduh. Gila apa enggak ya? Aduh, buayanya mangap lagi nih. Kenapa Om sepatu nak? Katanya lapar. Sepatu si goreng tuh. Aduh, Berarti, oh ini. Mangap-mangap terus nih sepatu. Wah, kayaknya ntar makan besar nih. Pak, ini kotak apa Pak? Kotak amal ya? Bukan atuh. Ini kotak sol. Nyelang di masjid ya? Bukan. Ya, nyelang di masjid ya. Bukan. Ini untuk ngesol nih seperti ini. Ya. Tuh dijahit. Oh, ini jahit ini ya? Ini ya? Jaya ya. Betul. Ini sepatu Ultraman disetel aja biar bagus. Apalagi ini diikat-ikat begini. Aduh. Ini lapas, bagus ini. Dijahit aja biar kenceng gitu. Jangan, Tuh, jangan. Terbanyak alatnya tuh di situ. Kalau diesel nanti bagus. Ini apaan ini diikat begini? Ntar kalau jalan copot. Bagus ya, bagus ya. Bagus kalau diesel. Bagus ya. Nih, apa nih? Oh. Kita nih, Iya nih. nih, bagusan. Tuh biar kenceng. Oh iya. Buka. Buka coba sih lihat. Nggak mahal kok. Ya. Buka, buka ya. Iya coba buka. Nih, Agusan. Nih, Agus. Nih. Nih, Agus. Wah, nih. Aduh. Ya kan? Agusan? Aduh, iya soplaknya parah iya. Aduh, apa memisahkan diri. Ultraman. Ya. Iya mah ongkosnya 150. Ya. 200, 200.000. Ya. Nah, boleh, boleh. Ya. 200-nya. Ya. Nah, Bagus. makan besar deh iya mah. Akap dah. Pokoknya dijamin mantep lah. Ya. Nggak salah langkah nih. Nggak sia-sia dari rumah ngelangkah ke tempat Mang Teor. Aduh. Mang Ultraman kerjanya di mana? Di Pertamina. Hebat. Pertamina. Bener hebat. Nggak salah lagi. Bos besar. Iya, nanti saya kerjakan. Yap. Yang ini apa Pak ini? Iya dagangan. Bagus nih. Aku buka ini. Jangan yang ini ya, ini boleh. Oh. Iya. Ubah ya. Banda sama si bos mah cepet wae lah. 200. Wah, iya mah lebih-lebih makan besar ya. Aduh, nggak salah langkah. Keluar dari pintu kaki kanan. Aduh. Bagus. Bagus. Bagus itu. Hei, mau kemana? Mau pulang. Sendalnya belum bayar ya. Nih, uangnya nih. Aduh. Nih. Nih. Stres lo. Aduh, iya mah. Sandal ke bawah. Selamat. Aduh, bener. Stres lo. Awas ya, nanti kalau ketemu ya. Stres lo. Sambit lo. Oh, stres. Aduh. Langkah kaki kiri, langkah kaki kanan sama saja ini. Aduh. Saya cuma dikasih 2.000. Lain 200 iya mah. Aduh. Ninggalin sepatu somplak, sendal saya dibawa. Aduh. Hei, Kang Sob. Ya. Udah lama. Ya, lumayan lama. Kang Fer dari mana? Dari kebun sebelah ngeliat pun babu no. Ada pun singkong, bawa aja sini buat tanam di sono. Iya. Gimana hari ini? Pelanggan lancar? Apes hari ini. Apes. Aduh, Waduh, minum. Pusing saya. Emang apesnya ngapa? Ah, iya mah. Langkah kaki kiri sama, langkah kaki kanan sama. Padahal saya keluar dari rumah udah kaki kanan masih aja. Aduh, masih apes. Ah, iya, emang apesnya kenapa? Begini, tadinya saya mau mampir kemari ada maksud. Saya sampai ke sini nggak ada Ateor. Ada satu orang. Mungkin tamunya Ateor ya? Yang mana tuh? Itu orangnya rambutnya acak-acakan yang gondrong. Oh, iya. Dia ninggalin sepatu. Sepatu dobrak ke kieu. Aduh, dia minta dijahitin. Ya, terus? Saya bilang, iya harganya 150, kata dia 200 nggak apa-apa. Mantap kan itu. Makan besar lagi. Saya sudah girang, ah. Katanya kerja di Pertamina. Oh gitu. Itu juga tadi sendal saya dibawa, ah. Dibawa. Itu minta 200.000 juga, ah. 400 dong. Wah, ini makan besar. Nggak jadi, ah, makan besarnya. Nggak jadi. Aduh, dibawa sendal saya. Saya dikasih uang 2.000, ah. Ya, kagak salah lagi. Si Ultraman ya? Betul itu si Ultraman. Dia mah orang sedeng. Aduh, kumaha lamun kieu nya. Sekarang mah begini aja. Ganti tuh nama. Jangan nama Kang Rungsep lagi. Kagak ada senangnya. Aduh, nggak tahu lah, ah. Coba cariin ide buat nama saya, ah. Lah, jadi saya nyuruh saya, cari sendiri. Aduh, nggak bisa saya mah. Namain apa kek yang bagus? Untung kek, apa kek dah gitu. Ah, eta tah yang bagus. Untung. Bagus untung. Ya udah kalau kiranya bagus mah. Tapi bagus juga Kang, nama Untung supaya nggak apes. Oh, gitu ya. Tadi udah makan? Belum saya. Tapi saya udah beli roti satu rasa abon. Berapa kenyangnya makan roti atu? Ah, biarin lah. No. Kang Hendrik datang. Ayo juragan datang. Pulang enak sama dia bareng. Kita jalannya. Ya. Juragan, sini. Assalamualaikum. Salam. Daripada kumpul. Dari mana ini? Biasa, jalan-jalan sore, mandi, ngeluarin motor, ngayap terus kemari udah mampir saya. Juragan hidupnya enak banget, indah terus. Ya, Kang Rusep udah lama di sini. Udah lama juga saya di sini. Oh, dari tadi ya. Kan, ntar pulang nebeng ya. Ya, boleh. Ajak Hendrik. Tapi dia mah butuh lagi banget naik motornya. Balik, masuk belakang ya. Saya kan nggak Belakang. iya. Udah gitu pakai mesen lagi. Saya nggak boleh cepet-cepet bawanya. Kecepatan 20 aja. Kalau naik motor pelan begitu mah 20 mah ya kalah sama tukang somai juga larinya. Habis saya udah terbiasa begitu, ah. Lama sampainya itu mah saya pengen kebut cepet, takut nabrak maut. Enggak atuh juragan. Udah biar hajar-hajar aja, ada tikungan sikat, ada tanggulan sikat. Jangan begitu atuh, ah. Rem mah kantongin aja. Nanti jatuh kesian dia. Ngomong-ngomong singkong kemana ya? Singkong udah pulang. Emang ngapain nanyain singkong? Ini saya mau bilangin masalah dia yang mau ngesol sepatu kemarin. Oh iya, terus? Saya mau ngasih tahu itu yang saya mau sol dibawa bos si Toger. Dibawa si Toger? Iya. Oh, si Toger itu memang begitu, tukang bawa-bawa Toger anjing itu. Oh, Iya. Tukang bawa-bawa sendal emang. Pas saya lihat itu bikin parah. Aduh, makanya saya datang kemari, rasa tanggung jawab saya mau tuker sendal ini nggak apa-apa ya. Jadi sendal singkong dibawa-bawa anjing itu? Iya, digigit-gigit anjing, ah. Waduh. Makanya saya datang kemarin, saya mau tuker sama ini aja nih. Tapi masih bagus itu. Ini bagus atuh, ah. Ya udah kalau gitu mah nggak apa-apa. Nggak apa-apanya? Enggak. Ya alhamdulillah kalau nggak apa-apa ya. Nanti Ya. tolong bilangin ke singkong ya. Ya ntar saya bilangin. Ya. Bagus itu ya, nggak apa-apa. Udah biarin, juga ada gantinya ini. Nomor sendal juga boleh ketukar di masjid. Oh gitunya. Iya, mana hadiah dari Nya lagi. Aduh, tuh, udah telepon tuh. Ya, assalamualaikum Bunda. Saya lagi di gubuk Teor nih. Ada apa Bun? Oh, ada tamu. Ya, bilang aja tunggu sebentar. Nanti saya pulang. Ya. Waalaikumsalam. Aduh. Indah Ada tamu ya? Iya, Bang Mat, ini saya mau pulang dulu ya. Oh ya udah ya, kalau ada tamu mah. Juragan, nebeng atuh juragan. Iya, tapi naiknya jangan kayak kemarin ya. Iya. Saya mau kebut habis nih 200. Ya udah gitu atuh. Pokoknya mah jangan kenceng-kenceng weh. Iya, naiknya biar benar. Ayo dah, Ya, Bang Mat, saya Oke dah. pamit ya. Iya dah. kita permisi ya. Kalau ada tamu mah temuin aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi ya. Ya dah, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ya. Oh, sepatu. Esok juragan. Ya, naiknya begitu lagi. Habis bagaimana juragan? Saya udah terbiasa seperti ini juragan. Nggak apa-apa kan ke juragan? Tapi ntar kalau jatuh saya nggak mau tanggung jawab ya. Enggak. Tenang aja, pelan-pelan aja bawanya ya. Saya udah biasa begini. Ya udah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Teor, dadah kau Teor. Ya, tuh orang naik motor begitu amat ya. Ampun.